เอาแล้วครับวันนี้ 2-1 ลาวสวัสดีครับน้องลอตเต้อุ้ยยังโหด 2-0 ส่งมาจัดวางเป้าคม 3-2-1 พลิกโอ้โหแม่งปล่อยเสียงหลอกไอ้ยันละหลงเลยแซดแฮกอุ้ยวัดอะเดสวะไม่สนคือไงเจ็ดไม่มีตัวตนเหรอโอ้ What are you doing boss the map now, but the anchoring positions of the Fnatic players is going to be really quite difficult to chew through. Do they really want to attempt this? นี่ไงแล้วดักแล้วโคนิเคิล3-3 เดิร์กโดนรีคอนเข้ามาไม่ใช่ติดเครื่องแล้วครับคอร์สไฟกันอยู่เดิร์กพีคเพราะมีแดดเล่นได้ครับอุ้ยโดน3-6-0 พีคThanks. That is a gorgeous pistol round from Loud. I was a little concerned when the first player falls to Boaster hiding in market and Aspas wasn't ready to capitalize, but I think that just shows you the respect that they have for Fnatic. Aspas is thinking, well, if I swing here, ใจดีจังเลยเฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณซับครับสตีฟคุกกี้ขอบคุณครับไฮโดขอบมากครับขอบมากครับ puts Boaster in a horrible spot. สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ This is the level of patience and diligence that Loud are going to bring to the game. We might genuinely have a revenge game on our hands. บูมได้มีดเหรอเกือบแล้วโอ้โหผิดหวังครับเฮ้ยทรงมาจัดอ่ะหรือว่าอันนี้มีสายล่างไหมไม่ได้ดูมาเลยน่าจะมีเนาะน่าจะมีใช่ไหมครับมันติดสายล่างไม่เกินจริงนะอย่างนี้ไม่เกินจริงนะIt was towards the bottom of their pool when they played at lock-in, and like I said, โดนหลอกไปก่อน but it wasn't this mirror matchup. At that point, you had Sadek playing the Viper. They were playing Viper Omen. Yeah, changes. Yeah, very different. Having Cowanzine back in the Sova and playing this standard composition, Loud have got great ideas. อย่างนี้โป่งๆเข้ามาไม่เจอใครเดิร์กถอยมาก่อนโบ๊ทปล่อยเสียงพีคไหมไม่พีคไม่น่ามีปัญหาสำหรับลาวแบบลาวนี้ This is so dangerous. Very dangerous. Close to the corner. When is that smoke going to be fading? Well, kills still flying through. Alfie on the flank. Just spotted. Fortunate for Cowanzine with the timing. You don't want to be taking dry fights against Alpha yet. มีคงมีครับไม่ชินว่ะเดี๋ยวก็ชินครับ In this tournament and at Tokyo.The legends currently wrapping people up on the things, and what a matchup that is too, Brian. Yeah, Alpha needs to go down here some way or form. เดี๋ยวก็ชินครับ To be waiting for the desk was also highlighting that the less versus Alpha argument. ขอบคุณไฮโดครับขอบคุณบาย Also Alpha throughout the group stage. I mean, making me eat my words in terms of the top 20 lists. I mean, he's tied number one. เดี๋ยวนะไปดูน้ำมาเฟเนติต่อลาวโคตรเยอะไอ้ยักษ์ unbelievable. And most of the time he's allowing it to come to him. He's not going around hunting stuff as much as somebody like Lessons, I think. Currently, เอาเงินไปกินข้าวครอบครัวดีกว่าครับ Sator and Billy, you know, who deserve their spots in the positions of the bracket that they were in, for sure. But it's not like Fnatic have faced any tests yet. Exactly, and that's what really we've been waiting for. Channel switch, sound resumed. Microphone muted. Buy round online. Finally, the rifles they being held for the first signs of life. With just มั่วแล้วไม่ค่อยดีครับเปิดลาวมาเจ็บไปหนึ่งแล้วจะลองเล่นดูนั่นไงว่าแล้วเชียร์ไม่ดีแล้วครับคนนั้นลาวเอาแล้วไม่สนใจอย่างนี้ลีโอพลาดแล้วเฟนติก 1-0 ครับลาวขึ้นนำไปก่อนเอาฟาเจอร์คนเดียวยังคนเดียวอยู่โดนแท็กตายไหมตายเพื่อนมาช่วยเพื่อนก็ตายแล้วโรเทตไปเอปะเนี่ยฝังโอ้ย
Hello, Alpha. แรง Here to play, but eventually Oh, shut left down line, towards the back left of the site. And yeah, just to touch on that, I mean, Loud, they're taking the times and the moments. They're finding real awkward positions to punish เชื่อบูมยังไง players. เชื่อทีเด็ดบูมยังไง And on the pistol and the bonus, that'sที่เด็ด both บูม coming ว่าไง market. That's been the area where they're putting the squeeze on Fnatic. They chose to try and take a bit of a trap between Boaster and Leo on the pistol, and here you ที่ see พูดเมื่อกี้เชื่อหรือยัง they know that Leo's around. Aspas gets pinged up, and it doesn't matter. They just force the fight anyway and win it. I don't think Dirk is expecting that. บูม duel บอกแล้วบูม to ดู us. มาโอ้ยโอ้ย I think he's ขนาด expecting นั้นเลย Aspas to be put off by this over utility. What a great start for Loud on their attack side. Away from the no command for Loud, can start farming up some of these orbs. ไม่แต่ฟนาติกอาจจะชนะก็ได้ครับแต่พี่ว่ามันไม่ง่ายอ่ะ Might not be the goal in mind though. ไม่ดี Spikes on ไม่มี side, ทางที่มัน so จะไปแบบ probably trying ง่าย to ๆแน่นอน do this one without using too many ults. Earn it through this one. Flood attempt, running right round. เขาเจอกันล็อกอินป่ะล่าสุด ก็ Boaster, he's เอาแล้วโดนรีคอนเอาเถอะเบิร์ด Not the greatest fight to go for there. He was hoping for a freebie. Wow. Either side here, Fnatic getting picked apart. 1-0 ไปก่อนแล้วกันตอน A นี้ bit awkward, yet still lands it. It's still very, very diligent from Loud, though. It looks like a bit of a misstep there. But the Nano Swarm going towards Heaven, and the Mollies pushing away anybody that might be playing inside the smoke. Besides Alpha hitting something ridiculous with the Guardian like he did on Haven earlier in this tournament, this one should be sealed up. He's going to go for this. They do have money. The loser's bonus kicking in potentially. Here we go. Spotted though. They're low. Dart to the side, maybe to set something อุ้ย up. โดน Top, just missing that angle. แต่ก็น่าจะได้แค่ตัดโอ้ Shot again. He's still popping. Time is really. Oh! Yeah, you're seeing the form. เก็บไป3ครับ It's there, flexing a little bit. ในไทยครับใน Another ไท one, ย that's 4 in a row. Fantastic beginning. Aspas is not. Oh, he just managed to survive. And then actually,บอก so he's kept his ตาย gun into it. The bank is just unbelievable for Loud here. And not just that, the game simplifies when you win the opening rounds as heavily as this. They have a no command online now, and they know that Alpha, with his lockdown, is more likely to be playing retake on these sites. I wouldn't be surprised at all for Sadak to just read into this situation and have a very simple flowchart-esque idea of how he wants to approach this round. เนี่ยดวงตาสีฟ้าด้วยโคตรเท่ Alpha is not playing fully offsite. He does still have a Nano Swarm there, but he's playing outside of the 0-point range. The mind games are going to happen with both of these squads, though, because if Sadak expects them to be playing offsite, maybe he doesn't pop the null command, but it still comes สำคัญ through. มากๆครับ He's gonna tag เบอร์หนึ่ง There it is, though. Operator purchase for Dirk attacked. เอ้ยโดนรีคอนถ้าเมื่อกี้ไม่มีโดนนะมันรีพีกแน่ Res though potentially online. Sadak, no command, no punish inside again. The tap of the plan to try and end. Open up these sight lines. Poster. It's gone down in mid. วันนี้ไม่มาว่ะ Just watching that ไม่มาจริง Les is almost always going to be lurking on these kind of ไม่มาครับ Loud love to do 4-1 kind of setups, and this also ไม่มาไม่เท่าไหร่ไปแล้วด้วย if Les is แบบ allowed หนึ่ง to survive, which is โคนี่ก็รู้ Ways just missed the target. What a timing, man. Chronicle is gifted with it. Lockdown is pushing them wide and out into the open. Loud. Corralled ยัง into ครับ the ยัง corner ยัง now. ยังพอมีอันตีรีเทค But they don't have any ดู position ดีอยู่ onto ดู the ดีอยู่ site. ดูดีอยู่ Being grouped up อยู่ข้าง now. นอกหมดเอ้ยระวังอย่างงี้ Onto it, กู้ไงอ่ะเอ้ย all the way ยิงยังไงอ่ะ through. He has so much trust in his teammates. He's sticking it all the way through. Needs to be some damage done. ยิงไม่ได้ไหมดูจากมุมแล้วโอ้ instant response from ความผิดพลาด Fnatic. ของเราครับ Alpha getting it done with his lockdown. I think the awareness to be able to clear out Les is also absolutely crucial in that scenario. If you allow Les to hover around in this area and he feels safe, they could try and make a fight for the lockdown entry. ยิงได้นี่หว่า Going to survive as a backstab element and make it so much more difficult for you to be able to stick the defuse. Fnatic need to get rounds on the board here. 4 is already good for Loud on the attack side, and they have so many more opportunities. Bank that was built up that you were talking about prior. Plenty more money. Best of these rounds here. Typical exchange over towards A. Meanwhile, Dirk is praying. เฮียสู้วันเวครับ A bit of a peek through time. ตาย Might get gifted it. นิว What a reaction. โดดไกลเกินเพื่อนวิวิวิอู้กลับมาแล้วจ้า Amazing. Celtic มาแล้วจ้า Things that they do so well on Ascent is just the basics. กลับมาแล้วจ้า2เราติดแบบเร็ว Always going to be in the right position to get value out of utility like that. ๆส่งของดีครับลูกนี้ Let's see, an ไม่รู้จะมืดห impossible รือจะสว่างเมื่อกี้โดนไป Plays this slowly. Maybe allow 2น่าจะต้องเซฟไหม But
เอารู้ตำแหน่งครับหุ้ยเล่นเนียนไปเพื่อนอาจจะต้องเซฟเรื่องการเงินครับเลยไม่พีคมีโอกาสหาย2ไม่ชัวร์ไม่พีคดีกว่าการเงินต้องเนียบ 30 seconds left. As you can see, the setup is very difficult to deal with. You've got the flash and the paranoia coming through at the same time. Potential for Chronicle to, use his fragment grenade to clear out the cubby, which you would try and hide in. It's just excellently done from Fnatic there. The timing picked was immaculate. Yeah, really good game plan. Just weaving in the utility in that moment. He is going to be trying to keep onto this ride, but no one's hunting him. There's plenty of chances though. I mean, Fnatic did have the money for it, but still, it will be another round on the ball for them. So 2 now gained. And more critically as well, you're really stopping that snowball that you were talking about because you get that early lead of Loud, you start building up the ultimate. Suddenly, you're looking at an unbelievable attack side. You're able to just really use them one after the other. Get a string of rounds going. But it's the right moment here for Fnatic. Loud is still going to have these ults available, so they can try and send another big round. เล่นไม่ได้เล่นแล้วหัวร้อนแฟนทอมยิงแม่ง140เนี่ยมันสวนบวชเราทีเดียวตายวันนี้ตึงๆทั้งนั้นเลยครับวันนี้มีลาวกับเฟนาติกคู่แรกนะครับแล้วก็คู่2เป็นเปเปอร์เล็กกับฟุตอาจจะไม่ตึงมากแต่ว่าหวานใจมหาชนครับทั้ง2ทีมแต่คู่แรกตึงคู่2พี่ว่าน่าจะขาดแบบ2-0เก่งทุกคนเปเปอร์เล็กตอนนี้แล้วมีคนยิงให้ไหมอุ้ยเห็นนั่นน่ะAnd look at the way that Kawanzin is holding that right corner as less spams. I think that has been detected. A one-way thrown from Boaster, and Fnatic are really heavily fighting over B main control, as they were over A main in the previous round. But this time it doesn't lead to deaths, and Loud can pivot through Catwalk if they want, or at least open space here. Yeah, I mean Loud are just trying to fake presence like they're going through. That is a disgusting. เหลือมุมไว้ให้ยิง Top of the box here. Sadak removed. IGL on IGL violence, but it's going to be explored by Loud. Still the alarm bot. แล้วลีโอปล่อยเสียงมาลีโอมีโดนไม่มีมิลิคอนลีคอนช่วยเพื่อนไปก่อนอุ้ยคิดหายมาแล้วตายหลบได้ครับเฮ้ย3 ศพ3 ศพ3 ศพเหรอน้ำศพเหรอมึงแล้วเวลาเข้าทันไหมอุ้ยเอาเพจัดอุ้ยตุยเอาเพจัดโอ้เอ็นทีเมื่อกี้ตุยเห็นปะเมื่อกี้เห็นตุยเล่นปะครับวับจากล็อกไปเลนแล้วไปเลนมาบีเมนแต่ว่าได้1ตุยเล่นดีนะคือใครจะคิดว่าตุยจะออกมาบีเมนวะคิดว่าใครๆก็คิดว่าน่าจะวาร์ปเข้าไปในไซต์ And it's not necessarily to try and cancel the Sova ultimate, though you will see that play occasionally. It's just to keep himself alive, and he's giving info and comms throughout the whole round about where these players are positioned and where they're shooting him from. Loud can't start walking into sight because Chronicle's just going to spot them and they're going to get spammed through smokes. Yeah, I'd love to see. คู่นี้สกอร์เท่าไหร่ครับลาว 2-0 ครับ Because I'm pretty sure, I mean, it must have been off the communication of Chronicle, right? When he's dropped to his knees and he's just seeing them all. Yeah, I mean, you also had a player market. Fnatic had got them completely contained. So a timeout here from Loud because they've lost 3 rounds in a row now, and that bank that they built up really early on, while it's still enough to give this another shot with a rifle v rifle, they've used the ultimates that they. กูก็อยากถามวงในเหมือนกัน Lockdown, Hunter's Fury. มึงนั่งอยู่ตรงไหนของวงวะ For no results. ชิบหายถึงได้เป็นอย่างเงี้ย And Fnatic is setting up so many threats around the map. We've already seen Fnatic fight very heavy for a re-clear A main, so that makes that a dangerous area. Boaster was on that strange off angle, peeking over the smoke, so that makes Catwalk a dangerous area. And you've also seen Alpha get tucked in on B main, so there are so many threats around the map that you need to be using utility to deal with and see whether or not they're happening. โดนไป4นี่ยังไม่มีเป๋นะยังทรงดีเหมือนเดิมแล้วก็กลับมาแล้วดูลาวเล่นเซฟการเงินครับสังเกตเงินลาวต่อให้มันจะมีเยอะขนาดไหนมันก็ซื้อก่อครึ่ง
It's not แต่ bad ฝั่ง for ตรง them ข้ามเล่นแฟนทอม despite it นะ being towards the bottom of their pool. อันตรายนะอย่างเงี้ย140หงายท้อง Smoke set up. หงายไปเลยนะจริงๆต้องซื้อเต็มอย่างเงี้ย Chance to fight over this one here. Knives exchanged, but broken. So not going to be spotting out. Boaster, who's tucked himself into wine, used the paranoia very early on and repositions back to safety. Mid now, it's going to be the focus here, but Durka is lying in wait. Operator spotting his targets. I don't even know if he intended that one. เห็นอะไร That is the tiniest little grab. It felt like he Hit spotted right. like a Sadak actually and just took the shot anyway, but Aspas falls. That was the โอ้ play ได้ยิน with เสี the ยงแฟลช knives. ได้ยินเสียงเลยอ่ะ Flash has set it up as แล้ว well. เขาเจอตัดไปครับ Spam. โอ้ Fnatic ยากแล้วครับลาว best at really maximizing the usage of that หน้า gun. 2-0 ว่ะดูทรงละ So many layers to their setup. I mean, there's a bit of a breather in this moment here. วิงเวียนศีรษะแล้วไม่รู้จะไปไหนต่อหาย2แบบเร็ว to explore, take some risks. ๆแล้วกำลังจะหายอีก1หรือเปล่า Shot on two. I love the reclearance. What a flash. Like this. They are opening themselves up to Oh. reclear strategies. That's a nice recon dart. Oi! Value and a missed shot by Durka. Hello. There is still a possibility in this round. Definite chances. And look at this. Chronicle is just distracting the entire time. More than that. Earned himself the kill. Oi! Shorty running him down. It's Leo. Finishing him off with the shockies. Okay. พี่บูมภาพจากเขาดีเลย์มาหาเรากี่ Durka นา was ที set ครับ up คุณ 1-5 อยู่ before เรา this ดู round จริงไหม began and hits. น่าจะเรียวๆเลยครับไม่ได้เร็วไม่ได้ช้าอะไรไปมากมายกว่านั้น Was the จากประสบการณ์ที่ไปนั่งดู Sadak initially goes to the ที่งานมานะ And woe betide Loud if Durka comes online. Oh. At the moment, he's มึงไม่พอใจอะไรอ่ะ around in mid, not being offered too much. He's gotten one op shot onto less on the jump peak. ไอ้ One นี่ kill there onto Aspas. smoke in his face. ไอ้นี่แม่งโดนนะเว้ยเฮ้ยขอบคุณครับมังกร Get much done here. This is a very early drone. Durka's going to make a goal. Boom! Yep, straight through. It's What a pinpoint accuracy. Lovely Yeah, punish of the drone, and he's in the moment plays. But the instant ดู reaction แผงเขาดิ from Loud. ปล่อย A เว้ย Look at the แล้วก็ไป fight เอา on กลาง Heaven here. Gaining the side as well over towards Heaven. I mean, Ui. it's Alpha here who really โอ้โห shows แล้ว us ขึ้น what มา that สุ่ม 2. 4 สุ่ม 8ครับ Keep going for this. Spam onto the corner to coverage. ตายได้ไงอ่ะ Sadak has got his teammates back here. Paranoia now being held, and they are set up for it. 3 versus 3. อุ้ย Lit up though. อันตีลงแรง Here's the Hunter's Fury อุ้ยเดิม on Orthodox with the angle. เดิม Damage is being done. It's followed them right into them. โอ้โห Straight through tree ลีโอ It's magnificent. เดิบ All the placement เดิม towards in 2 years. เดิบ So much more to do here. เดิบ In the clutch, 1v3. ตาเอ No easy เดิบ fight. เข็น Not for him. Not in that instance here. That is just beautiful. Leo's utility and ult in that round was massive. And for Fnatic to recover that situation after Loud had made a nice reaction, double pushing through Heaven. I don't know if you spotted it. Sadak's เปเปอร์เล็ก wallbang ชิวๆไหมสำหรับอาบู ridiculous. เปเปอร์เล็กโดน We're going to 2-0 ครับ catch a glimpse of this. The opening อ้า fight ว though, off the back of this Sova drone, magnificent. They know that Loud have been going for 4-1 strategies a lot. Here's the ult that you were talking about. Confirm Brendan,ครับ Paper Lake applied โดน a ton 2-0 of pressure early on. Sadak's got a wallbang โด angle นละ that goes through Oh, on Heaven from with the so coverage, deep. yeah. That's Alpha's reaction to getting wallbang there. Take a look at that one back. โดนได้ยังไง In อะ a วะ VOD เจอ review ฝัก or กูโดนได้ยัง something. ไง Apply it to your rank games. That's nasty. อู้ยิง11แล้วเหรอ The money is still flowing. Enough for weapons on either side. Same smoke. They're having to back away here. A lot of noise being made by Loud into mid. But this is a half that is, at this point, really getting away from them. They're trying these A splits fairly frequently. เอาจริงๆ เดี๋ยวมึงรอดูดิ The majority coming through main. They can change the อย่าหาว่าหลอกกันนะ smokes here. มาดิวัดกันไปเลย Blind fire. วัดกันไปเลย I love this call from Sadak. He knows that ให้ Alpha มัน has เดือด the ๆกันไป lockdown, so he's going to be wanting to play with it คุย towards ไอ้ the ควัน tree. So if you do an A split on them, then you control the tree area, at least if you're able to get through to the site. 2 years. Up towards Heaven, looking for info. อันนี้เขาถ้าชนะไปเจอกันเหรอเฟเนติกถ้าสมมติเฟเนติกชนะก็จะไปเจอกับ Are we going to be able to get in? ผู้ชนะระหว่างเปเปอร์เล็กกับฟุตอย่างนี้ใช่ไหม Smoke though. Less. Bad jump peek again. ไอ้เลส Yeah. Punish for it. เลสไม่จำอ่ะ Gave Durka the precise เขาบอกว่าเจ็บแล้วจำคือคน flash. เจ็บแล้วทนคืออะไร Nade at the feet of Alpha though. คนแข็งแรงครับ คนแข็งแรงครับ Still. Paranoia a bit delayed. คือทนได้ไง Fnatic are ก็ gonna กู be ท more นได้ไง than เอ้ย ready. Alpha. He's gonna fall there. Aspas. Plenty more left to do. Durka running him down. He's hunted. Damage definitely done, and there's still the coverage.
Just using Sadak as a piece of bait. Look at him running away all the way back around. ไอ้แซดแฮกมันเล่นเกมวิ่งหนีเหรอวะแม่งไม่หันหลังมาดูเอ้าและเจ็บหนึ่งโอ้ยAspas might just be still taking control of the entirety of this round. 3 so far, and surely enough damage is done. Leo is left to do it. What can he find? Spike ticking away. ไอ้เดิร์กไม่ตามสุดไปเพื่อนเดิร์กตามสุดไปครับ It's 5 to 5, making it nice and even. And a fantastically called round there. Love the idea of putting pressure into an A split with many more players towards catwalk. It's this kill though that really matters. What a shit! And then this too, as Durka was so hungry to try and punish Sadak. Yeah, that's the kind of play that's going to make Mini a little bothered. พี่เขาไม่เคยพอใจจริงๆนะ Durka potentially hoping that his team had his back as he was sprinting forwards. Now you still have a lockdown to contend with. Cowan's has an answer for it this time. วิเห็นควันเห็นควันไหม How has that? เหมือนเห็นควันก่อนนะอย่างนี้เดิร์กมุมเดิร์กเห็นด้วยปะ Watching down for it, but I mean, Aspas peaks that with the updraft ahead of the round. Not even spotting this one out, still holding it. As there are attempts made. ขอบคุณครับเฟรนลี่เพลเยอร์ I mean, cat control ripped away. โอ้เรียบร้อยเลย This is a round that is looking pretty much sealed up. Desperation. Every single corner of the map less. It's a cheeky one. One more player to deal with. That's Chronicle. Big. Hunting for it. Shuts that one down. 2 players spotted here for Cowan's, and a third for Durka very quickly coming over. This round has fallen to pieces instantly. It feels like there have been many of these moments where Fnatic's early round ideas น่าจะโดนแบนฮาเว่นมาลาวอ่ะ suddenly they're in a massively advantageous spot. สำหรับพี่นะแมปเดียวนะที่ลาวจะชนะเฟรนติกได้คือฮาเว่นครับพี่คิดว่าเฟรนติกน่าจะแบน Almost hitting it, but yeah. Durka knows the angle. แมปเดียวที่เขาจะได้เลยนะที่เหลือคือน่าจะ2-0 Loud are still going to have a fairly decent economy heading into the final round here of the first half. What is that? I don't understand. It looks like it's hit his toes. กระตุกเล็กน้อยครับ Durka started this game off. ขออนุญาตกระตุกเล็กน้อย Slow beginning, but now. Did we miss the fact that Aspas had no armor or something? I just don't. Are you okay? It's ridiculous. ชีวิตมันเครียดไปป่าววะ Nasty stuff. Last chance here in the first half. ชีวิตมันเครียดไปป่าววะ Look at Loud holding so far back, ready for some kind of fast play. All at times, โอ้ยมินิมันเกินไปว่ะ not wanting to move forwards into mid or B main at all. Taking a peek of it, Durka. Damage done on top of it to Sadak. He nearly kebab skewered them all. Absolutely. Unfortunate not to get away with it here. Loud want to cancel. They want to go for this. I mean, time still on their side. Ult earned for Sadak, but they don't have the player advantage. Looks like they want to try and send this one. Still, Utilt is there. Hunter's Fury to the back of the side, but angles are going to be watching. ไอ้นั่นบอกมันแทงลาวเป็นไปได้เอ้าแล้วมันฆ่ากันเองอ๋อดีนายรีเลือดครับเป็นการรีเลือดให้เพื่อนไม่เป็นเทคนิคนะถ้าเลือดไม่เต็มก็รีเลือดให้ครับเป็นการรีเลือดให้เพื่อนGained once more by Chronicle. I mean, he's repositioned towards the back of the side. I don't think Loud are going to be aware of this. รีเลือด No, I don't think so. Chronicle might have made the play here to win the round. Bait and switch still. Ninja's one out, but yeah, there's Chronicle. Finally, fight back towards the back of the sides. He gets his own ult rip. 30 seconds remaining. This is Loud just getting bogged down entirely. Spam into the corners. Great shot. Good one to win. Boasters in though. Inside the smoke. Here's the taps. แล้วปักอันติแน่นอนอันติโชนติปักเหมือนกันโบะเอาแล้วเอาแลกกันมาดิเอาแล้วฝั่งผมไม่ยิงเฮ้ยทำไมวงอันติยังอยู่วะ What an incredible recovery from Loud. เยอะยังไงวะเยอะต้อง12ดิ6มันมากกว่า12หรอโปรดอย่าแสดงความคิดเห็นควายครับกรุณาด้วยครับกรุณาขอไว้ครับขอไว้ Durka is very weak. The recon as well. Nobody broke it.
They still want to commit to this. Yeah, it's disjointed, still recognized. จะตายห่าแล้วยังไม่ทันได้เข้าบอมเลย Separated from the rest of his team, but luckily enough time bought, he can get themselves into Ooh. the side. โอ้ Very well, เรียบร้อย all that damage being done is easy เรียบ pickings, ร้อย isn't it? Wow, now running the spot, there's a flank attempt at the same time, straight through B main. And this is แฟดเข้าไป surrounded. All avenues, all fronts. One section of the side don't need to force some of these fights out. With Sadak falling, it has cracked open a potential chance. Aspas grasps it. A flank from Briar. โลกิน bro Really paying off. โลกิน Both pistol rounds go the way of Loud, and both ยิงหลังอะ quite simple for Fnatic. ยิง That หลัง one ยิงหลัง just designed to be a bit of a B hit, with Chronicle using his KO utility to fake like there could be presence on A. But frankly, the recon dart just broke the โอ้ entire โห thing. มันสะบัดไปตัวสอง Big แม่นดี mistake นะ from Fnatic there. เข้าหัวเลยสะบัดไปตัวสอง Kawanzin had almost won the round before we even saw a gunfight. All of the chip damage, the recon เรียบร้อยครับแฟนาติกแมปแรก Loud completely collapse onto Fnatic, taking away the second pistol. Kawanzin is in very good form currently. Needs to be the case if you're going to be trying to hold a candle to some of these Fnatic players. We know that they're capable of it. ลาวเล่นงี้กูเจ๊ง That minor, fall from grace ever so slightly for มัน Loud. เจ๊งตั้งแต่มึงเล่นพนันเลยเว้ย So slightly at this เหี้ย event. สอนไม่เคยจำเลยพวกมึงอะ They'd love to keep it going. อยากจะหมดตัวมาก And remember, this Fnatic ๆ อยาก team จะเล่น can be มาก beat. We saw it before when they were having a rough day in the EMEA finals. ๆอุ้ยวัตแพลน And teams are ดู almost โบเตอร์ครับ as well. ดูโบเตอร์ Fnatic are reaching the level of, ดูโบเตอร์ครับ where you're showing so much respect. Yeah. ดูทำไม To a degree. Tucked into mid here. Aspas. Lots of chances to farm up some of these kills. And they're going to be finding them. Hook, line, sinker. Remaining. Brought it down. กองขึ้นสูงกว่านี้ได้ไหมได้ครับ Very clean. Do Loud have some kind of strategy here to put... Oh my goodness, immediately we're seeing Aspas on the operator. Okay. I was looking, okay, maybe, there's some kind of set play, maybe a flash and dash play, or some kind of spam from Kawanzin. It looks like the op is going to be the win condition. Oh, เลิก no, ได้ they've เลิก actually แต่ sorted it ถ้า out. เลิกไม่ได้ They've ขอเว็บ solved ด้วย it, gone for a อยากรวย Marshall, ตามเชล and ซี instead ทั้งฤดู have กาลแค่นั้นแหละ less by a rifle. So not wanting to put all of their eggs in this round, not wanting to do economical damage to themselves if they're not able to convert the bonus. Just making it a true bonus. Fnatic แม่งเล่นดีอยู่ on นัด this เดียว map ไอ้ห่า usually extremely diligent. เอาละ Using มาทาง Chronicle's ฤดูกาล utility, ละ like this 0 point he's just thrown, to make sure every piece of the map is methodically taken away, squeezing the ไอเอนโซ defenders โชว์อยู่ further นัด and เดียว further backwards until they can hit a side exec. What an interesting bounce start this is going to be for A side. I think that lands at the back of Jenny, but now thinking against it. take flight Drone. Now a chance to get into the side as well for Fnatic. Clear in the corner there with the แต่วันนั้นน่ะ drone itself. ที่มีแข่งอ่ะพี่ไปดูมาเว้ย Spam through that angle, but เชล eventually ซีเก่งจริง did a reload. อันนี้ยอมรับ Cross into the side. Plan starting to go down here for Chronicle. Shark darts ever so slightly off the mark. Paranoia. Does that cause any sort of attempt to try and get into this one? อันนี้โบนัสเราแล้วเหรอ เร็วจังอ่ะ Oh my god. เผลอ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  Raining เผลอๆโบนัส back and forth, hoping for a อุ๊ย chance. อุ๊ย Smoke ไม่กล้า zone เข้า their face ไม่กล้า though. เข้าเอ้ยทำไมโบนมันสโมกอย่างนั้นวะ Hard pressed to really find ทำไมมันสโมกแบบ กินมาเยอะจังอะ Main control, beautiful smoke to try and cross into this อ๋อ one. มัน for จะส Loud โมก here. วันเวย์แล้วเฟลแน่เลย Got ลู this กแร one ก entirely up. Leo brought down and out. Still tucked close to the corner poster, โอ alive เค and kicking. โอเคครับ With the rest of his team to help him out and bail him out. Less, it's not too much. ลูกแรก else จะ he วัน can เวย์แล้ว do. เฟลครับวันเวย์ตก Oh, Tucker! Backpedaling, 90-degree flick. Takes out less to finish the round. I do really like that smoke from 2E's to get back in through door. That's actually a smoke that I first saw Boaster using. I believe he was the person to innovate that kind of way of getting back in on retakes. ขอบคุณครับ So พา using ซิ against วอล them, ไก่กับหมู very พี่บูม good ชอบกินอะไร idea. มากกว่ากันครับ But Loud Ui. not quite being able to pull off ช the อบกิน retake ไก่ there. ครับไก่ Fnatic held strong, ขอบคุณครับ got themselves in ลี a ฟ nice spot. ลีฟเอ็กซิส And did a Khổng small Sakai amount of Khap, damage on the bonus Khap. round, but not Sorry, too ทุกคนนะครับ much. Loud are going to be coming into this one though with Aspas set up in B main. ผมวางบอมตรงนี้นี่แหละในแรงโดนด่า Very similar approach from Fnatic. Get Durka แล้วเราได้ด่า fairly คืน deep ไหม and then rely on the KO utility. ถ้าเราไม่ It ด่า comes at คืน 0 เสีย point บอกเลย to take A main สวนครับ control. ถ้าเรามั่นใจว่าเราถูก Well, เรา that was a ใส่เลย drone out towards B main, and it's อย่า getting ยอม that line of sight angle here for Aspas. ต้องสวน All the information does not hit the jump spot though. Good info gathered.
โอ้โดนรีคอนโดนแฟดโดนแม่งทุกอย่าง What a cool dart. That dart is only useful if Loud were fighting back over A main. Watching for it though. As soon as Boaster goes down, you know there's some safety towards it. Just lay it on top of this utility. A chance for this one. How'd he get one? All the way. แล้ว 2-2 เขาซินรู้นะว่าอยู่นี่ Until Aspas gets cleared. เขารู้ว่าอยู่ช็อตครับยังไงก็วางเป้ามาเพราะข่าวล่าสุดเขาฆ่าเพื่อนที่การ์เด้นเล่นอย่างนี้ The spike has not got into sight. เอากูไปแทนดีกว่า Has turret to be able to peek. แดดเถอะเพื่อนแดดเถอะ Dash now fading on top of that one. Dart has to respect it. ตาย Around the corner in case the spam is there. Lovely util. Just to cover it so Alpha can cross. Rifle อุ้ย picked up. มันจะเอานะมันเปลี่ยนปืนมันจะเล่นนะน่ะ This one. 2v1 situation คอร์สไฟเล่นจังหวะแรกครับลีโอ Too much to clear for Aspas. ลีโอเล่นจังหวะแรกคิวจอยปาด3 2 1เจอ Opening. เฮ้ย It's a shot in the dark though. With Leo's ลีโออยู่ไหนอะ into hell. Has to be excellent. ชิบหาย Aspas isolated it. 5 HP though. Tap and a swing from Leo. Any semblance of danger, get it out of your mind. Definitely thought there was a chance there that Aspas was going to be able to pull a miracle out in 1v2 against probably the two safest players that Fnatic have in those kind of spots. พี่ตัดผมทรงใหม่ It's a great attempt by Les. ใช่ครับ This แต่แท็ one กตัดผมทรงใหม่ really what broke Loud's back though. Kawanzine holding towards Switch and Leo is so good for getting those final 2 kills. The clearance towards Switch is excellent. And this is the round that breaks Loud's economy. Aspas had invested in an operator. It's not a fast play towards tiles. Instead, Aspas just walks into mid. Fnatic have been putting so many resources into taking A control. They haven't been watching mid. He's tucked down into การเล่น the ชิบ corner, หาย so crouched down. I don't believe this is ever going to get spotted. Has Boaster seen anything? No, haven't seen a thing. ดูมุมที่มันเล่นดิ He's trying to punish Alpha, I think. อุ้ยแล้วรู้เห็นเลยปาไฟอย่างนี้ เสร็จอัลฟาเจอร์แน่วิได้ยินเสียงโอ้โหข่าวอื้อ To the corner, and a shot's landing. Aspas นี่ is in danger. นี่ More than that. โอ้จะอัพดับทำไมล่ะเพื่อน God on Jet just got tangled up inside โอ้ arches there. อยู่ในควันก็ดีอยู่แล้วโอ้ย But with him not being able to escape, the chances of Loud winning this round plummet. เมื่อกี้มันก็แดกเข้าไปในควันแล้วนะเว้ย คือจริงๆมันจะแดกให้ทะลุไปนั่นแหละแต่มันติดแต่ก็อยู่ในควันแล้วนะ Insane shots, I think, from some of these Loud players, and sort of squeeze being put onto less. Many players about to meet him. 30 seconds left. Gambles on the wrong side. Unbot there, smoke to cover it up here, vulnerable it up, but it does not matter. Not when you're hitting shots like this. Less. He's calm with the aim. โอ้โหเกือบโดนช็อกดาร์ตายครับโอ้แล้วคนนี้ขึ้นแปลงร่างกับบูเลยรีเลือดต้องการรีเลือดคนนี้ขึ้นบอกต้องการรีเลือดไฟใส่กูหน่อยอะฟาเจอร์ลีโอก็ได้โอ้ลีโอหน้าช็อกดาร์ใส่แล้วก็ชุบว่ะไม่เป็นไรไม่จำเป็น พยายามจะเช็คอยู่ อุ้ยไม่เช็คเลยเรียบร้อยไม่เช็คเอ้าไม่หันด้วย Strikes from behind, syncs it up with the rest of his team. And Fnatic taking the lead now in the second half. เมนต้องอยู่ยิง This Fnatic team is so dangerous. แต่เล่นดีนะคัดปัดวันนี้มานะแต่เพื่อนๆไม่ค่อยมาครับ and win them around. The danger of having อันนี้โบ3ไหมครับใช่ครับ super team. Loud though with their economy back in their grasp. อาทิตย์หมูต้นต้อยบุษบา13-1ไอ้บูมานาจังเพื่อน They've been using the drone to set him up on B main. Fnatic have not usually been playing there. This time everyone's in ดูชื่อมันดิชื่อเป็นโคตรเดือดเลยอ่ะกรืด Dunker got caught scaling up mid, activated the alarm bot, and Les was good for it. They were trying to get a set play where the Jet is kind of entering through market, but there was nobody to try and help. โบ๊ทเล่นไม่ดีครับครึ่งแรกอาจจะทำให้หลุดวงโคจรไปเลยครับ Distraction in B main.
เล่นไม่ดีจริงครึ่งแรกอะ4 ราวแรกเลยโบ๊ทยิงไม่ค่อยจับ ดูดิไม่มั่นใจใช้แวนดอลละปกติใช้แฟนทอม Sadak, all eyes on him. Currently at the bottom of the scoreboard here. He's got his the util to try and slow them down. He does that. รู้นะเอเมน1เอช็อต3ยังไง 2 years. Dropping down here. Fnatic encroaching slowly, surely, but yeah, I mean being picked apart here still. Oh! And Chronicle almost with the 3-piece. Shut down in the end. Pop flash around the corner. Has to be respect being shown. Battling through. Drop down to the corner. He's out by Fnatic. Covers in dropping down though. Still with the Odin. Anticipating the re-peak. Plenty of bullets left standing. Yet how does Leo hit it? Brought it to the 1v1. แล้วลีโอคิดมากเลยไอ้นั่นอ้อมไกลรีคอนมาไม่ทันอีก10 วิรีคอนเฮ้ยแม่งวางเป้าถูกแม่งวางเป้าถูกด้วยประเด็นเลยสำคัญนะวางเป้าเนี่ย Incredible play by Chronicle. It already was incredible being able to line 2 of them up from that position at Jenny. And they got into the site with Boaster's smoke, which blooms and offers them opportunities. But less opens, less closes. Thanks to the damage that Cowan team had already done. นึกว่าผู้ชายถามจะโดนด่า Every one of ไม่ these สนุกเลย rounds is coming down to a tiny margin. Somebody making a huge play. A tiny mistake on the other side. Quality Valorant that we're spotting here. Going into the next, Sadak has a judge online towards A main. Fnatic's utility is normally good enough to push players out. คืออยากโดนด่าว่างั้นเถอะใช่ไหม See what Sadak's plan is. คือเมื่อกี้ก่อนหน้านี้มีคนถามเบสออฟทีใช่ไหมคะเป็นผู้หญิงไอ้นี่มันเลยแสดงตัวว่าเบสออฟทีใช่ไหมครับมันผิดหวังที่ไม่โดนด่าเอาจัดให้มาหน่อยดิป่ะ So now Sadak sneaks back in. Yeah, close. Rip to the corner here. Just got to spam wildly into the smoke and pray for a kill as well. It could be on either side, either direction. 2 years. Can't calm down the aim in time, and Turkish is far too clean with it. Still, TPing up towards the box here. Boaster brought down. Hunter's Fury is a real thorn in their side and more. What a catch. ชิบานเลี้ยวฟอนอติก Decides to use it. He's in position. ชิบหายเลี้ยว Any answer? เราเล่นดีจริง On either side, just a lockdown to clear out the site. I mean, both teams have to leave. They have to respect it. It's much better for the retakers here. เอ้าไม่เป็นไรหลบให้เพื่อนเล่นก่อนไม่อยากอยู่ด้วยกันหมดครับเดี๋ยวมันอึดอัดพี่เข้าใจโอ้โหพีกอยู่พีก There's no way Fnatic expect less to be sticking that the whole time. I just don't believe it. Fnatic thought that they'd done enough there to scare the final player off the diffuser. 1-0 ลาวเชื่อพี่ยังไงเชื่อทีเด็ดพี่บูมยังไง The recon dart just gives less all the info. เชื่อทีเด็ดพี่บูมยัง Leo is not going to be contesting that. He knows the positioning of the final player towards tree. Amazing decision making. แบบนี้ใครเลือกลาวเลือกครับ And another round that comes down to a slim margin. You can't separate these two teams here on Ascent. Whether that's going to be the case heading deeper in the map pool, we'll have to wait and see. But this was Loud's map pick for a reason, and there was a lot of doubt. I was doubting, so were you, so was Bala on the desk. We were thinking, hey, send him to Haven. You've got the best chance there. You look the best. But Loud have got some serious opportunities to win this map. The unfortunate part for them. สวัสดีบูมเรามาจากอนาคตถ้านายอยากรวยนายแค่ใส่ไปเล็ก20ได้เลยหากนายไม่เชื่อเรามาจากอนาคตนายดูชื่อเราสินายว่าใช่ไหมล่ะบูมมันชื่อแลมมี่สแน็คไม่ใช่สเน็คไอ้ไฟล์แค่ชื่อมึงก็โง่แล้วแลมมี่สเน็คแลมมี่สเน็กกระดิ่งหางเห่าเหรอ Certainly looks like it. กระดิ่งหางเห่าเหรอ Such a rarity. Sadak's actually forcing with the judge, but I assume he's gonna, use none of his utility and still have 3,300 to buy in the next round. 3,200, I suppose. Maybe he's relying on kill. หน้าเพื่อนบอลมึงใส่จัดมันใส่มานานแล้วฮะ
ไม่มีรูขุมขนสักนิดโคตรโชคดีเลยฮะ Not eager to just not give anything away. Slowly waiting this one out. First few seconds. Lineups in order. Yeah. กูตั้งดีๆก็ตั้งได้แต่กูตั้งให้หมาโดนด่าหยอกเดี๋ยวแม่งชื่อมึงได้เป็นอดีต Okay. แค่ในช่องกู Taken out. I've also done the math wrong เดี๋ยว there, มึง Brent. ได้ใส่เลขหนึ่ง Round is only gonna have เดี๋ยวแม่งได้ใส่เลขหนึ่ง 20 credits for the Maybe it's next. just. I mean, he might just be forcing judges from here on out. I don't know. I think that's his only hope. Sometimes, you know, you're at the bottom of the scoreboard. You're like, guys. เดี๋ยว I แม่ง can ได้ใส่เลขหนึ่งข้างหลัง listen to ชื่อ judge เดี๋ยวก่อน for the เดี๋ยวก่อน close corners. เอ้าเฟิร์สติกชนะแต่ฝั่งนู้นอีโค Fnatic are gonna run out of time. โอ้โหปัญหาทางด้านการเงินครับ Down to just 30 seconds. ท่านผู้ชม They've really taken their time with this one. Smoke's คิด refreshed. ถึงพี่บูเลยว่ะท่านผู้ชม Sadak could be the Drone difference clearing maker. close. Sadak is close. Inside the แซดแฮก smoke. ได้หนึ่งนะอย่างเงี้ย The bullets. แซดแฮกแดกหนึ่ง Few landing. He's แดก weak แน่ from here. There นั่น it ไง is. Time to เฮ้ย strike. โอ้และอีโคชนะ Surely done enough. Revealed. อย่างนี้แมปแรกจบแล้วครับ จบแล้วแมปแรกจบแล้ว Well, I'm never going to doubt the judge force buy ever again, Brent. ขอบคุณครับ Sadak knew what he was going for. He was taking a risk there for sure. 19 เดือนเองเหรอ But Fnatic, น้อยจังอะ their own worst enemies, letting the clock work against them so poorly. You've got to be cautious when you're up against the weaker buys. You don't want to let anything slip. You don't want to give anything away. You want to try and, you know, poke out and see if a team is stacking or if they're getting ผ up ม for เห็นพี่ anything. มีรอยยิ้มผมก็ดีใจนะรอยยิ้มของ I บุญ mean, นะ big brain, ข big ก่อนนะ brain. ชูก้า That's a บู little bit too cautious for my liking. เฮ้ยพอเหอะ But Loud, ไอ้ลัมมี่สเน็ก and the back's against the wall. มึงหยุดก่อน The money, they're just working with scraps. They have earned their Butter. chance andว่า more Butter มัน with ไป that แล้ว first pick. แล้วไม่มีควันจะเข้ายังไง The อ่ะ pace and the tone now for this. ทำไมโบ๊ทพีคแบบว่าพีคแบบชิลอ่ะ Things starting to crumble now. Boaster calling a พีค slow แบบชิล round ไปอะครับ and then first death in the next. Does not bode well for Fnatic's chances of being able to recover this. They pulled the trophy out of Loud's hands in front of a Brazilian crowd by making the comeback from 11-3 down. Denying the ติวโบ๊ท reverse หน่อย sweep, เหรอ so เอา anything ไม่ is อยู่แล้ว possible at any point โบ๊ท in มัน this บ้าแล้วครับตอน match. เนี้ย Never count them out. But Loud have มันคลั่ง certainly ไปแล้ว got ครับ an advantage. Loud have certainly got the best opportunity at being able to close out map 1. Oh yeah. And especially Fnatic continue to have these slow-paced attack rounds. We're down to 45 seconds. They don't control A main. They're going straight into Aspas again with the operator. Crouch tucked to the corner. Tree control being เป็นไปได้ถ้าอัดปัดพลาดนะ แต่วันนี้ไม่พลาดเลย Here it is. 3 2 Be a shot 1 standard here for เจอ Aspas. นั่นไง Chronicle ไม่พลาด takes charge of the situation, drop down to his knees. There's no real follow-up here. Seeking as well to try and get him back up, crossing to the side, but 20 seconds left into it. They do return with the fire. อุ้ยเทรดดีว่ะอัลฟาเจอร์ Still need to get themselves into the site. อัลฟาเจอร์เทรดดี Damage ครับ being done to them, and they are being bogged ชิบหายแล้วเว down. ลา It's 12 seconds เวลา remaining, they can't cross in. เวลา Fnatic It's wants done. to save. เอาเซฟ It's done! 2 rounds in a row. เข้าไม่ได้ไม่มีควันไม่มีแดนครับ เอ้ยมีควันนี่อ๋อแต่น่าจะโดนอันติเคโอ It's a 12 round. เอาแล้ว One more will do it. เอาแล้ว What a setup from Loud though on that A side. They have Aspas holding from Dice, a player forwards as well, creating that pressure for whenever Aspas needs to get another. มีไหนไม่มี another มี bullet in ควัน the เก็ตไง chamber. Look at Sadak there, how close mi and kwan aggressive song. he's playing to put pressure on them and buy time for Aspas to get set back up. Yeah. And Cowanzine, when he uses his drone, tags both players. He managed to get Durka and Alpha, stop both of them getting into the site. I mean, Unreal. listen, Aspas is the heavy hitter at the top, but เป็นไงล่ะไอ้พวกผีพนัน to some premium solo เซเลติกช gameplay. นะแน่ On either 2-0 side, honestly. ไม่ยิง I mean, singing the praises of Leo, Lee, but yeah. Kawazine. Yeah. On one. โดนไปก่อนละ Also, Cowanzine's a player that I've บอก seen แล้ว perform ลาว to 2-0 incredible levels this year, but โคต he's ร also คม gone missing for them กูค in ม some กิบ of their most important ยิ่งกว่าใบมีด matches อีกกู where บอ they กให้ lost in มึง Tokyo, ไปย้อนเปิด where ดู they เลย looked a bit ตอนแรกกูพูด skew แล้วลาว whiff in the game against 2-0 DRX to open up here at Champions. If Cowanzine's having a great game, the whole system works so much better for Loud. อุ้ยขอบคุณครับล็อกเก็ต Loud 12-9 up on their map pick of Ascent. We talked about it being a little weak for 2,000 Fnatic, but ยัง even ครับ the teams at the bottom, even the map, sorry, at the bottom of Fnatic's map pool,
they can still beat almost anybody else in ชื่อ the world ทีม on them. Let's Go Boat เอ้า This is putting them to the test. We're hoping for a ธร good รมดา game. ครับ Hoping เชียร์เพื่อนไว้ก่อน challenge to Fnatic. เดี๋ยวเพื่อนโกรธ Didn't want an easy coronation. Nothing like it. บทเป็นรับ Now to making them work for it. เป็นรับเอ้ยอัดปัดชัดจะฟักอัพ Yeah, all grouped up. เดี๋ยวแม่งโดน Setting their sights over towards B. Order util. Sent flying. Taken out, taken care of. Hunter's Fury close here. ไม่เช็ค ไม่เช็ค ไฟเช็คอยู่ แทงไฟ ไม่เจ็บ โอ้ ตายดีกว่า หาใครไม่เจอเลย Well, a lot of people are looking towards Alpha, making his claim for another MVP kind of run from what he's done in the group ไทย stage. ไอจีแล้ว What he was ไอ able to do ไอ at จีเอล Tokyo. ลาวอ่ะน่าจะ He's saving them แซด in แฮกไหม here. อู้ He saves อัล them. ฟาเจอร์ครับ Disgusting shot. Almost with a quick Alpha scope, Juror. but he's done enough in this round. เฮ้ย Surely. He should have done enough. Surely. Kawazee เอาให้ดี beams them all down here. Recon dart back in 3. แล้วมีรีคอน มีคนยิงรีคอนไหม The dart, smoke in his รีคอน face, ใกล้ makes it ไม่ต้องยิง difficult to try and อ้าว shoot แต่ใกล้ through. เคลียร์รู้ครับ Dodging towards รู้ว่า the ใกล้ side เคลียร์ here, being revealed. Nobody lit up. รู้ว่าใกล้เคลียร์ Kawazee really. How does he play this one? อุ๊ย Watch to the side. 16 left in the chamber. Lovely peek by Boaster. So เกือบละเกือบละ doesn't let Kawazee get away with too much there. 10 to 12. And as Loud know, the final rounds to put Fnatic away are the most difficult. Nobody knows that more than Loud. Nobody has been hurt harder by that statement than Loud. And Alpha comes out with just a disgustingly good round. That's nasty. To be able to pull things back within 2. Once more, the Loud economy is getting squeezed. It feels like they've been winning. They've got that 4 in a row, and yet look at the buy that they're coming in with here to round 23. There's a Blade Storm and 2 hero rifles, but it's not a full rifle round. ไอ้เหี้ยช่องกูปัดอัดปัดกับคังคุยแล้วอะว่าไง เจอกันรอบชิงเพื่อน แม่พิมพ์ไทยป๋อเลยครับ อัดปัดกับคัง You think back to Loud's attack side, and sure, some of the rounds were defined within the first 10 or 20 seconds. But if Loud were ended up winning those skirmishes for map control, then they were in แม่ the งมีแต่ best คน spot ดังไว้ to เนี่ย win the round overall. Whereas Fnatic are taking a much ไม่ไหว more ว่ะ slow-paced, diligent approach to how they clear out the map, and it is making the clock a serious factor. ไม่มีอันตีแก้ อย่างนี้บอมบีฟรีนะ Showing the respect. เฮ้ยอยู่ได้ปะเนี่ย Loud here, despite the weak อยู่ได้ defense, ชิบ despite หาย the แล้ว very- แต่คิดว่าเขาน่าจะรู้อยู่แล้วว่าจุดบอดของอันติเขาตรงนั้น To the corner though, where's the โอ้โห clearance? แฟด Paranoia, Kawazee, yeah, ดู out to อ่ะ but Aspas, where'd อัด he pull ปัด this from? I think just updrafting over towards the spawn area, he's caught 2 players trying to get through B. I mean, this is now more than อัด winnable. ปัด This เอาไป could be 2 it to seal the deal for map number 1, but still Alpha's at logs. tucked into this position. มีสิทธิ์นะ มี Alpha สิท is ธิ์นะ gonna have to มี be สิ that ทธิ์นะ difference maker. Dash close to the corner. It's Check. cleared out. Alpha. check ไม่สุด Beautiful shot, Boaster. เช็คไม่ดี Redeem เลยอ่ะ himself เพื่ here. อ Two น years though is deep into Boathouse. 2 ยังไง versus 2. แฟดโดน Rifles 2 gain and purchase. นางแอบ Paranoia. It's a lovely connection. Cuts away on the sidelines. Leo is left wondering โอ้ where are they? โห Boaster. หาโบ๊ทไม่เจอ So much more to โบ๊ท do ถ่วงเวลา this map. โบ๊ทเล่นเชิง Bullets โบ๊ทเล่นหนา dropping down, a tap onto it, less seeking to try and force โบ๊ทเล่นหนา the ball out. It's played โอ้ to โบ๊ท Boaster is just not losing โบ๊ทเล่นหนา clutches. จัด It's incredible the development that this guy has had. You heard him talk to Sadak about it before Champions began. This is a player that nobody wanted to pick up for a team. He had to make his own squad, and now he's there, leader of โอ้ the แต่ดู super อัดปัด team, ของจริงว่ะ developing his โอ้ own โห individual play to be able to เฮ้ยได้ไงวะปัดเพื่อน against Aspas. ตัว 2 ตัว 2 ตัว Closes 2 things out against another monstrous player. Outplays อัด less, ปัด making the clock his best friend. Oh, here we go. And we're into the final round. The barriers are already down. Paranoia in the face of Aspas though, holding him with the op close to the corner. Fnatic! โอ้โดนรีค They're อน really rushing into this one now, and there's a punish by Kawazee อุ้ย again. ตายหมดแล้วน่ะ So similar to the pistol brand, they didn't break the recon. ลำบากแล้วครับไม่มีเดิร์ก So much damage. ลำบากแล้วครับ Cowan-Seam's one away from แย่แล้วอย่างนี้แย่แล้ว Hard anchoring B though with Aspas here. Fnatic have not really been mixing things up too much. Poster's leg is spotted. อย่างนี้แย่แล้วครับสำหรับแฟนตาติก Punish though. Another tag here from the drone. Putting it into the common angles, and this is going to be chipping away at them. Look at อุ้ย Boaster. Fallen to half โบ๊ท health. เกือบตาย This is certainly going to be the most difficult round for Fnatic to win. โอ้ไอ้นี่มันยุกยิกดีว่ะ
No major ultimates to work โอ้แล้ว with. ดูเลื่อน No ดิ jet to entry. ว่าไม่ไหวว่ะ Great ลาว crosshair เนี่ย placement. Players chip down weak. Loud still at full strength. And they're set up for even เรียบร้ more อย than that. โดนจนได้ครับ Another pick going their way. Both are falling. Just that one round that they need, and Loud getting ever closer now. Nade 30 seconds left. drop down, spotting him away. Hunter's Fury, it's all just being combined. Straight to the edge here. Don't believe it's stretching far enough. โอ้โห Yeah, ไม่โดน being avoided. เวลาครับเวลา Seconds remaining here for Fnatic. เว They got to get a move on here. Now เรียบ Flash ร้อย is GG magnificent. Down Leo with the most to do, but this is it. 1-0 It's curtains Fnatic for ครับ map one. เอ้ย Loud 1-0 ลาวครับ fully in control, not a chance in hell. Spike in nowhere, man. And Loud know it, they can feel it. A fantastic beginning to the series. เหลือจะเชื่อว่ะเฟนาติกโดนว่ะ Awesome start for Loud on Ascent. They really look like they're back on this เห map. ลือจะเชื่อครับ Playing their comfort roles, playing the composition that they were the best in the world at. มันกลับมาทวง And บัล up ลังก์ next, แล้วเหรอ Lotus and Split, two maps where they won in the lock-in finals. Of course, this one though flipped on its head. Anyone's game ร้องกัน from here, ว่า but they've เอา shown จริง that ปะ Fnatic can bleed. Absolutely. I'm นัก so ลง glad ทุ we น got ourselves a bar this season to this point now, really. It's honed almost the perfect weapon for Fnatic. เหลือซาโกลาว2-0 Ever. And that was in the finals of lock-in. And it was an งานเกี่ยวกับ absolute อะไร shock that it occurred there. Loud were playing Viper Harbor. นั่นน่ะดิ They were playing Sky. They were playing Jet. It was nowhere near the composition that Loud are currently bringing out. If anything, Fnatic have just continued to get better and better and better, as you're saying, and Loud have been forced to อะไร go คือครู in a กาย more แก้ว similar style with their composition. And now they are the pretenders, trying to แขน catch จับ up with จอ what Fnatic ถูก are ๆแนะ doing. นำไหมพี่ It's จอ gonna be เดียว a very tough map โอ้ย if Loud want the 2-0. เซิร์ชไปเลยครับ Let's get to ค่าย it ส้ม here. Our first อื้อ pistol อ้าเลย round of แขนจับ Lotus. จอ Map number 2. Already fast beginning here for Loud. Smokes popped up in their faces, but they're going to be giving them easy access to the A side. Full clearance out towards Tree, and Fnatic playing offside there for the retake. Nade still being held for Aspas. He saved it กำลังมา for a rainy day. Probably when the flood เออ tries เดี๋ to ยวกู come ลองไป through, but หา a ดูแล้ว tap กัน to ว่ามัน bait คืออะไร it. Spike play. 3 players in Tree might get awkward though. That's why the door's rotating. Need to reposition from this one. Alpha versus Less happening over here by the breakable door. Store broken. Less. Oh, spots it. And wow, taking a new angle. With Alfia falling, that could be โคตร more ขี่ than เล a ยอุ้ย difference maker เจอ still 3 in the field. Multiple players. อู้ระเบิดจะตายหาหมดครับ A lot of damage being done. A lot of players โอ้โห weak from Loud, ยิงไม่ and โดน Less ครับ still might have to be that difference maker. Smoke in their โอ้ faces. เลส And it's all Fnatic just เฮี falling ย to 2-0 จริง pieces. Every pistol round won by Loud ไม่เคยชนะ so far. เลยครับพิส They ตอล really ราว are looking ฟ like นาติก they're in that champions form from last year. 2-0 จริงครับ As Carlo was saying, when they were winning every pistol. And I completely agree with the desk. I think that's one of the biggest reasons why Ascent went the way of เชื่อ Loud. บุมหรือยัง The gun rounds were 10 and 6 in favor of Fnatic on our โอ้โห first เลส map. คมจัดเลยว่ะ That's incredible that the map เลส ended ยิง up แบบ going the ชิว other ๆเลย way. อ่ะคม The กิ๊บ pistol เลย rounds and the bonus conversions that made the difference for Loud. We saw Loud's economy getting stretched so much because Fnatic was so good in those rifle situations. Here's a fight, here's a skirmish and a bit of a brawl, but โอ้โหแฟดสวยครับ Loud seeking to contain. ชิบหาย Put a แล้ว stop โอ้ to it. And that is a lovely target for all the kills. แย่แล้วครับแย่แล้วครับ Funneled up on. Calvin seems like get Fnatic off แย่ that ครับ orb. Yeah, exactly. Nightfall is going to be available for the next round. เ And อื้ Fnatic อ just decide to try and hunt. And whether or not he dies แย่ or he แล้ gets the kills, ว two orbs. Yeah, they could just go hunting for orbs too. I mean, they could go hunting for orbs in the next round. Either way, ถ้าคู่นี้ they're จบ going ก่อน to ตี 5 pretty ดู much ครั have บ a ดูครับ guaranteed major ultimate to be able to Do win you? their bonus round. แล้วลงตี 5 นั่นแหละ Always an awkward spot when you're the last alive on an eco round for Shorty. I love the way that Boaster's sprinting over to the A side, I mean, trying to get some value out of it, hunted down I by the mean, this is Prowler. a Prowler at his เฮ้ย face. He's trying to ไอ้ bait นี่ them ปาก up เสีย close. แม่งบอกว่าเฟอร์ติกจะแพ้ 2-0 Contain, drop ไม่มี down, ครับ he's making a go of it, but that is incredibly ถ้า clean. จบก่อนตี 5 แสดงว่าเฟอร์ติก 2-0 นะ โดนนะ Fall online. ถ้าตี 5 ยังไงก็ 2-1 Easily cleaning up that anti-eco situation and setting themselves up for more momentum. This is where Fnatic have got to win the round. It might seem like a trivial thing to be talking about when we're only 3 rounds into Lotus, but this is how Loud generated that momentum and won on Ascent. If Fnatic are going to be beaten at this point when they're still incredible in โบ๊ทใจ vital เสีย round แล้วเหรอ situations, it's through ปืนพกไม่ชนะเลยดิ situations like this. เฮ้ยโบ๊ทใช้ปืนเหี้ยอะไรอ่ะ It's by creating momentum against them. ไอ้โบ๊ทโยนแล้วครับ Convert it. Nightfall there, but
Here we go. โอ้ Is that จีจี a chance to try and fight over it? Spamming into the corner. No เจ็บ amount เจ็บ of เจ็บเจ็บ dirty เจ็บเจ็บ lineups เจ็ will บ save เจ็ you บ from เจ็บ this เจ็บ one. เจ็บ It's เจ็ a บเจ็บเจ็บ deficit เจ็บ of 2 players now. จีจีว่ะ Those One is are down. some ridiculous shots. เชี่ยลาวมันโหดเกินไป Fnatic ว่ะ have got all the pressure on them currently, and the Nightfall didn't even have to be used. Aspas doesn't know about the cross though. Already into the back of the side. That's Alfie. He's dropped down. Hasn't made any noise about it. But now spotted as well. But that shot rattled off. Aspas is going to seek to contain. He does. Doesn't get messy. Doesn't get hairy. เรียบร้อยครับเฟอร์นาติก Player left standing. It's Chronicle. Desperate to Oh. get the rifle, but won't even get that. A prime game in Ayya. conversion. It's part of the Ha. defense from map number 1. May But haga this is hoka. insane. They're doing it on arguably Fnatic's best map. So I want to point out how Sadak is using his เชื่อยัง orb. Look at the positioning of this. It means เชื่อ that บู they ม can หรือ go ยัง straight from the Astra smoke into the แม่งไม่มีใคร rifle เชื่อ whilst บูมเว้ย never getting caught by Leo's haunt. This is a very specific anti to the เชื่อ way บูม that ยังอะ Fnatic like to play towards A, and I'm not sure how long it's going to take for Fnatic to realize this. Loud are getting a lot of space for free just by using that Viper Orb in a slightly different spot, and by Fnatic using a smoke that kind of helps Loud take space at this point. ยังอะไร They're like caterpilling, ดูทรงดิ caterpillaring their วินเลด way ปืนพก 100% through อย่าง to เงี้ย Ruffle, เดี๋ยวสลับครึ่งก็ได้อีก 2 ราวฟรีๆครับ smoke utility. ทำเป็นเล่นไม่ได้น้อยนะ ถ้าได้ปืนพกทั้งไปทั้งกลับก็ 4 ราวฟรีแล้วอะแล้วนี่ได้โบนัสเป็น 5 เนี่ย เกือบครึ่งแล้วเนี่ย So weapons in Fnatic's hands where they could really do some spam damage as well if they've got the right angles for it. There's a Guardian in the hands of Leo. The Sheriff's on top of it. Nade rebounding. They want to try and fight all the way over this one. And Oi! look at this. Picked to pieces. Left into the 2 fuck? versus 2. Chronicle backs away. Damage. Definitely done to 2 years. A single shot would bring him down just from the Marshall plant. Anything to push this off. Tucked to the corner close enough, and it is being covered still. Plant ทำเป็น there. เล่น Chance. ทำเป็นเล่นโบ๊ท More than that, Boaster still เรียบร้อย up against the double up position of the Loud 2-1 players. The smoke's being watched, so ปัดไม่พลาดครับ Got ไม่ช็อต Messi. ครับ There were some nice shots here there from Leo and from Boaster, but not enough to be able to overcome the rifle advantage that Loud have created. And now Loud are getting so close มัน to มีใคร so รวย many จากการเล่น ults. พนัน They haven't แบบ even เก had ม to เปล่าวะ use the Nightfall that มันไม่มี got ใครรวยจาก online การเล่นพ in นันหรอก round ครับ 2. Now they're going to have Showstopper, ไม่ว่าจะ they're going to have แบบไหนก็ตาม Lockdown. These are the 3 biggest แต่ถ้ามึง offensive เป็น tools เจ้า that ร you วยอยู่ have to put pressure on Fnatic. And Fnatic find themselves in almost อุ้ย exactly the มัน same ยิง spot หัว they ด้วย were นะน่ะ last time. มันยิงหัวโอเมนไปด้วยนะน่ะ Defending against a team that is creating a snowball of economy and ult advantages against them. And stealing their own strategies with the Odin, by the way. Yep, the spam onto the line of side corner. There will be no early challenge. Sadak has been watching the VODs. หรืออีกทางหนึ่งมึงจะลองดู1 ปีก็ได้เนี่ย1 ปีเนี่ย1 ฤดูกาล Really, team should Nah, have been taken away Chelsea. from Fnatic this entire time. Maximizing the usage of it. Prowler ลองดูดิ towards tree. And here comes Aspas picking up the showstopper. And here it is. Huge ult with Oh, Durka you want bird. falling. That's just spammed โอ้ through เดิ a ร์ก smoke. ไม่ I มา think. เลยว่ะ เดิร์ก Though โด it's น possible รัวๆครับ Durka tucked in the corner trying to take a fight. อัดปัดมา 60 อัดปัดเมียนติ That's a disaster. เรา The นี้ first ค่อนข้าง deaths ค่อนข้าง really ง่าย hurt นะ ถ้า Fnatic on ascent as well. ถ้าจิ้มถูกบอมอ่ะ Durka ถ้า on อัน the ติ attack เข้าไป side ถู it กอ่ะ was at that point, finding it difficult to generate advantages. โอ้อันติไม่เจอใครเลย It's a fake, but it doesn't see anyone, so do Loud pivot. Do they want to commit to this? Oh, Loud. Buster. Ui. Hold on. ตัวยิงไม่โดน Crouch เฉ and ย spamming, cleaving into the wall. What is the approach from Loud here? Bit of a pump fake. เฮ้ยฟอร์เจอร์ยิงไม่โดนเหรอ Second one on that. Okay. เขาสวนตายครับเมื่อกี้ Loud here. 3 แล้ว versus 3 3-3 เฉยเลย more than winnable. Nade. Clearing out the one section of this one, but really it's going to have to be a post plant played on site. Boaster has the Cosmic Divide. It's earned up. Everyone off the site though. Cosmic Divide does not stop a showstopper That though. is true. That ขอบคุ rocket ณ will ครับ fly กิการ straight ลอส through. วันนี้ปล่อยไปก่อนขอบคุณมากครับ Enough to earn them that space though. Did they even want to try and commit this ult? Looks like they should be. There it is. Cosmic Divide. As soon as they drop down though, Showstopper unleashed. Fuse starting to burn down and dwindle. Beautiful seas. Rocket to the side. There's nowhere to Oi. run. Not for Chronicle to survive that. And it's tucked just to the side on top of บ it. อลไม่ใช่แอนตี้วะช Too นะ many ได้ angles นะ to เว้ย watch for here. Really ไอ้ nice บอล positioning. Leo's taken out. Why you don't use ultimate, bro? Trying to escape and was denied the opportunity. Boaster had already made the call to flee. Loud are looking sublime here. ยาวแล้ว People were wondering if That's empty Fnatic now. even could be beaten. And Loud are laying the roadmap. Oh yeah. I think back as well earlier, you know, we were seeing
piece of all the teams. ชนะไม่ได้เหรอวะ They boast are talking about it. You know, winning 2 titles in a row, you have a title or a target on your back. And he also said, Boaster said, I know we're going to lose at some point. You can't just always win. The question is it going to be today? Can they rebound in this moment? After losing map 1 in very close fashion and going down 5-0 to start on their home territory of Lotus. แย่นะครับ They've only ทีม ever แช lost มป์ here เก่า once. เรา It was at the start of the year against this ต same กที่นั่ง opponent ลำบาก from a แต่ very ก็ different ไม่ได้ style. หมายความว่าเขาจะ And at จบ that และ moment ใน too, เส้นทางในรายการนี้นะ think เขา back ก็ to ยังอยู่ Lockett, สายล่างนะครับ one of the most incredible things about the fact that we มันก็ were มี even บ้าง on นะฮะ the ทีม final ที่ match ชนะ in มา these- ตลอดหรือ this เก่งมาตลอด situation was that both ดูอย่าง teams ใน had ไทย won ดิ their มันก็มีอยู่ทีมนึง opponents' home territories. You had สุดท้าย Fnatic นัดสำคัญเป็นไง winning on a ล่วง set. And then you had Loud coming back, being able to win on Split, actually, which is our third decider map here today. But then also Lotus, and they looked like they were poised to be able to take the trophy in front of a Brazilian crowd Fusen, on Xbox, Fusen, which ทำไม there has never been more of a home map พูดถึง for ฟูเซน Fnatic ค on รับ Xbox. ผมพูดถึงฟูเซนครับ Loud are always finding those ways to be able ที to ม put ที่ the เก่งมา pressure ตลอด on ก็มี Fnatic ที that ม other เดียว teams ครับ ฟูเซ can't. น Right there. What weapons they've saved up now. Timeout. Talking it through. ฟูเซนเคยเก่งด้วยเหรอ อุ้ย Wondering what they can really ฉาบ do โฉม for มาก this one. Leo's brought down to 700 here, so There's not no armor really- with the Guardian. yeah, well, his economy's really stretched. He's แทงอย่าง just เดียว got เลยนี่หว่า the พวกมึง Guardian light armor, and he can't really use all of his utility either. อุ้ย That's a Haunt over the top there to try and take some of that space. Just seeing shots fired here. Door ถ้าได้ราวนี้ไม่แน่ครับ wide. Alpha, that is โอ้โหออกไม่ได้หรอ maybe overstepping himself. Hello. That's a spike drop down. Potentially heard there. แล้ว Just แล้ว gonna spam and boast โดน it. สแปมตายหา Gonna เฉยเลย work ครับ with the Odin. แล้วอุ้ยดูเลือดคาวซิน เอาแล้วราวนี้ Makes things awkward for Les. The door opening is just so good, but Durka punishes Cowan for going for it. Yeah, it's a little bit all over the place right now for Loud here and Fnatic. ไม่แน่นะราวนี้ไม่แน่นะ You should Be able to ต้อง make ดู the เดิร์ก rounds winnable. Lockdown. เดิร์กอย่าตายซีซัวนะเดิร์ก Can be placed นั่น now. นั่น Durka นั่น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  Gonna go with this one now to ทำ replace ดี Aspas, just making sure that he holds that one area of the map. There's a detainment online. Want to head back over towards C, straight into ๆ โอ้โห Durka. ไม่โดนเลย Plenty of chances, but no connection, at least no kill. นั่น And ล่วง Les ดีกว่า really sharp there, being able to take down Durka. The fight's happening in spawn. Good double face. ลีโอเทดดีครับ Response there by Leo with the สอง trade. สอง Now he's got the knife, กดอัน doesn't ติ really seek to use this. Yes, it's a โอ้ 2v2. Wants to make a เรีย go บ of ร้อ it. ย It's just left up เรียบ to ร้อย Leo. โรงเรียน You can จีน see วิกฤ where ต